Mwa, mo abitie le 1er me, mo al kot tou bann tom, bann travayis ki finn tonbe. Mo fer li tou partou. Me mo pa bliye sa dimoun ki ti apel sa Abdul Razak Mohamed la. Mo al lor so kabar, mo al fer lapriyer laba. Parski kouma Paul finn dir, san Razak Mohamed, napa ti pou gagn lindepandans. Pa ti pou gagn lindepandans. Pou ena pou gete, de sirkonskripsion nou pa gagn nou flot. Mo pa bliye sa gran dimoun la, mwa. Ou kone, letan li malad, mo ti fek retourne kom medsin, li fini perdi eleksion tou. Mo papa dir mwa, to kone, al get li, parski li malad. Mo al get li, mo pran kamarad Youssouf, so frer, ki apel Ismael, zenes kouma momem. Mo al get li dan so lakaz, kot li ete, kot Salmas, lor enn ti lili, enn ti larmwar. Nou pe koz ar li. So tifi, apel Zora, rant dan lasam, dir li, ou kone tel dimoun inn vini, li pe rod so kas. Bolom Mohamed dir li, ouver larmwar, get dan mo pos, mo'nn fini gard so kas. Kouma so kas li ale, ki ou krwar sa Abdul Razak Mohamed dir nou? Li dir, ou kone, get sa dimoun la. Nou ti pe dir li, donn nou inpe konsey lor politik. Li dir, get sa dimoun la la. Li vinn pran kas pou donn pou so zanfan aprann, pou al lekol. Me ofer so zanfan inn aret al lekol, li pe travay. Mo dir li, be tchatcha, be si li aret, ou konn sa la, be ki fer ou pe donn li kas? Li dir, ou kone, beta, mo fer enn bayin la, mo dir, mo pa kone, parski sa dimoun la, enn dimoun bizin, li bizin sa kas la, la, koumsa mo ede kan pa kone. Kot ou pou gagn dimoun koumsa? Kan li ti vinn Moris, zot tou kone ti miltimilioner, anfin, ti milioner. Letan li mor, al dimann so bann zanfan ki li'nn donn zot. E ki lakaz li ti pe reste. Se poukwa mo ena enn respe e mo fier mo relasion ek lafami Mohamed. Se poukwa Shakeel Mohamed isi. Ou kone, Shakeel Mohamed, li pou eli, mo kone. E li pou fer lot rekor la. Premie fwa, Parti Travayis pou met enn kandida ki pou eli de fwa deswit dan sa